Molo wethu, unjani namhlanje? Uyaphila? Yhu, ndagqibela nini ukukubona, mehlo madala. Into endifuna ukuyenza namhlanje kukumasaja intloko yakho. Ndiza kumasaja intloko yakho ndikuqhawule namaqhina. Andizukutsala, ungabi naxhala, ndizokwenza yonke into ngononophelo. Wena vele uhlale phantsi uphole uzole, yonke into izohamba kakuhle. Eyona nto yokuqala endiyiqapheleyo yeyokuba iinwele zakho zize apha ebusweni, ngoku ke ndifuna ukuzisusa ebusweni ndizibhekelise ukuze ndikwazi ukwenza yonke into kakuhle, ndikwazi nokubona ubuso bakho. Uyandinika imvume yokuba ndikwenze oko? Hayi wena, ungabi naxhala, izandla zam ndizihlambile kwaye zicocekile ngoba ndizihlambe ngesephu ndazifaka nesanithayiza emveni kokuba ndigqibe oko. Uyandinikeza imvume yokuba ndikubambe ebusweni? Okay, mandikubambe ke. Suse ngaphi inwele? Ndizisuse nangapha, ndizisa emva, ndiyazibhekelisa uba maziye emva. Okay, sezibhekelile ke ngoku iinwele zakho, ubuso bakho buvele kakuhle. Into yokuqala endifuna ukuyenza kukuqhawula amaqhina akho. Ndiza kube ndisebenzisa le brush ukuqhawula amaqhina akho. Isake ndikubrashe ukuze ndiqhawule amaqhina akho. Bhekelisa inwele. Suse, suse ngam. Suse, suse, suse. Ingathi funeka ndiqhawule kweli cala. Sendigqibile ukuqhawula kweli cala, mandiqhawule kweli ngoku. Amaqhina akweli cala namaqhina akweli cala seqhawulekile ke ngoku, funeke ndenze apha efokothini lakho. Okay, mandijike isandla. Onke amaqhina akho sele eqhawulekile ke ngoku. Into endifuna ukuyenza kukuthambisa iinwele zakho ngoba ingathi zomile. Nantsi into yokuthambisa endiza kube ndiyisebenzisa. Mandiqale ndiyivule ndizokwazi ukuyiputyuza ke ngoku. Ndiyivale, ndiyibeke ecaleni. Nantsi esandleni, mandiyihlikihle ke ngoku. Thambisa iinwele zakho. Thambisa eli cala. Thambisa nakweli. Ingathi ndiyiputyuse kakhulu yashiyekela ezandleni zam. Ndithi ndiyishiyekileyo mandiyithambise kum. Oh God. Ndigqibile ke ngoku ukukuthambisa iinwele zakho. Ndiza kusebenzisa le kama ukuba ndizikame. Le kama inamacala amabini. Eli cala linamazinyo amakhulu, eli cala linamazinyo amancinane. Ndizoqala ukukama ngeli cala linamazinyo amakhulu. Xa sekulula ukuzikama iinwele zakho, ndikame ngeli cala linamazinyo amancinane. Mandiqalise ngoku ukukama iinwele zakho. Mandise nakwelinye icala. Nalapha phezulu ningalibali. Okay. Ndigqibile ukuqhawula amaqhina ngeli cala linamazinyo amakhulu. Mandizame ukuqhawula amaqhina ngeli cala linamazinyo amancinane. Ndigqibile ke ngoku ukukama iinwele zakho. Qha into endiyiqapheleyo yeyokuba apha emazantsi azilingani, ezinye zineendawo ezimfutshane, ezinye zineendawo ezinde. Mandizame ukuzicheba apha emazantsi ukuze zikwazi ukulingana iinwele zakho. Ndiza kube ndisebenzisa esi sikere ukuze ndichebe iinwele zakho. Ndifuna zilingane, andizuzicheba kakhulu, ungabi naxhala. Kube ngathi uyajika intloko yakho ubhekise ecaleni, jika ecaleni. Ndifuna ukucheba kweli cala ke ngoku. Okay. Mandijonge ngekama ngoba ziyalingana na. Okay. Sendigqibile ukucheba iinwele zakho. Ndijonge ngapha, ndijonge nangapha, nalapha kweli cala ndenzile yonke into ingathi iyalingana. Okay. Iba ngathi ima kanjalo, ima kanjalo. Musa ukugungqa, yima kakuhle ndifuna ubona. Qhubekeka ndime kanjalo. Ndiyabona, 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 ndiyabona. Okay. Into engathi iyashota ke ngoku kukuthi manci, manci, manci ezi nwele zilapha ngaphambili. Ndawuthi manci, manci, manci iinwele zakho zosana ezi zilapha ngaphambili. Uyeva? Ndakube ndisebenzisa le toothbrush ukumanciza iinwele zakho. Toothbrush emnyama ngombala. Ndiyayithanda le toothbrush ngoba iyazimancaza iinwele zingavuki. Isebenza kakuhle, zothi manci, zothi manci, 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 ungabi naxhala. Isebenza kakuhle gqitha. Okay, khawube ngathi uyagoba ke ngoku, ube ngathi uyagoba, goba. Qhubekeka ugobile, ungagungqi. Shup, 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 shup. Zime kakuhle ke ngoku. Mani, ma, ma, ma. Shup, shup, shup. Ma, ma, ma. Shup, shup, shup. Ma, ma, ma. Ma, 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 ma. Lapha phezulu. Shup, shup, shup. Ma, ma, ma. Kuyo yonke le nto. Bengathi sezime kakuhle ke ngoku iinwele zakho. Bengathi ndiyakumasaja. Ndiyakumasaja, ndimasaja le ndawo inofokotha, ndimasaja kule ndawo inofokotho. Okay, ndikugqibile ke ngoku ukwenza iinwele zakho. Mandikufake ispray ibe yonke into beyihambe kakuhle. Nasi ispray ndizawusebenzisa. Mandivule isiciko. Cela bengathi uyacimela, cela bengathi uyacimela ukuze ndingakuxholi. Buye wajama siza kuxhola, nam ndiza kwegquma apha amehlo. Okay, mandikwegqume kweli cala. Qhubekeka wena ucimele. Apha emazantsi ne. Nakweli cala apha ezantsi. Okay. Gqibile ke ngoku, mandivale isiciko. Ndibeke phaa ecaleni. Ndikugqibile ke ngoku, iinwele zakho zime kakuhle, yonke into ihambe kakuhle. Ndiyathemba nokuba uye walonwabela usuku lwakho, nam yonke into ndiye ndayenza kakuhle. Iinwele zakho zintle, bezivele zintle qha bendifuna nje ukukumamarisha nje kancinci, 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 kancinci. Ungabi naxhala, yonke into ihambe kakuhle. Ulale kakuhle, uphole kakuhle, uzole kakuhle nokuba yintoni nantoni nantoni oyenzayo. Wena, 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 nawe, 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 nawe uyenze kakuhle. Mna ndiza kubona wena kwixesha elizayo. Bye bye.